akorerwa abakenyezi ni ikibazo umuntu yoshira mu mwanya, ni ukuvuga kuraba ingene igihugu cacu, imico yacu yagiye itera imbere canke isubira inyuma. Kera batubarira ko abantu bagwana b'abarundi bagira ingwano n'abagabo, hanyuma abakenyezi bashyizwe n'intambara barababungabunga hamwe n'imfuvyi. Ico nico twumvise muri kahise. Ivy'ubu umuntu agiye arihweza, urabona ko amabi agirirwa abakenyezi ariho, kandi ngira ngo na kera vyariho, ni hamwe gusa umuntu avuga ati bifurirwa biriko, ariko gushikaho rero abakenyezi bahaguruka bati twebwe abakenyezi turagirirwa amabi adasanzwe, gukubitwa, kwicwa, kwirukanwa mu ngo ataho turi buje, n'ibindi vyinshi, kubura iyo tuja n'iyo tuva, ukamenga ubu harageze aho abantu ubutegetsi bwo nyene canke abantu bo mu butegetsi bagenda kubashora hanze kugira ngo bazanire amahera, bagiye kuba abacakara mu bihugu vyo hanze cane cane vy'Abarabu. Hambavu yaho hari ikibazo kijanye n'ibi bintu vy'intambara vyabaye, aho imico ubona kugenda itituka, ibyo twita imico myiza mu gihugu c'u Burundi uyu munsi yacitse imico mibi, imico mibi yacitse myiza. Uravye biba mu mashure, ukabona abaderegiteri, abarimu bashurashuza abana bareze, n'ibibazo vyerekana yuko mu vy'ukuri hariho ibintu bigenda bitituka. Ariko kandi kuri ico kibazo nagira kandi nkubitira urugohe abakenyezi ko duhora tubona n'abakenyezi bahohotera abagabo, bakabica, bakabaca ibihimba vy'irondoka. Ni kuvuga kwicira imanza, kandi amasentare yabwirizwa kuba ariho ngo kure mu nzira mwene ivyo bibazo. Ngira ngo nuko babona ko n'ayo masentare ataco agikora, kubera ko mu vy'ukuri ikintu citwa ifaranga, ikintu citwa ibiturire, arivyo bivyara inyota y'ifaranga, vyabaye akayobera abahinga mu gihugu c'iwacu. Rero muti leta yokora iki? Burya leta niyo igenda ikurikira mu mwanya ingene imico igenda itituka, ikaraba ingene mu vy'ukuri yogerageza kuraba ingene igihugu kidashobora kubona kiba kitakigira imico. Kera carazira kwiba ibintu vy'umuntu, carazira kwiba ibintu vya leta, carazira kwica umuntu. Uyu munsi rero barabica, barica abakenyezi, barica abana b'abigeme, barabagirira ivyamfurambi, kandi ugasanga nta namwe bari bwitware. Jera nkavuga nti leta yabwirizwa bwa mbere na mbere kuraba gushiraho ico nokwita umurwi ujejwe itituka canke kudatituka kw'imico mu gihugu c'u Burundi. Hanyuma ikibazo c'abakenyezi, bakaraba ibibazo bikunda gushikira abakenyezi, bagaheza bakavyigisha mu barongozi yuko batipfuza kubona bisubira kuba aho baherereye, cane cane ko ubucamanza bwabwirizwa kwikubita agashi cane cane kuri ivyo bibazo. Hanyuma bagasubira rero kwigisha ingo n'imiryango, bantu bita babita abaremesha kiyago, bakaba benshi, bakigishwa bakaba benshi, kugira ngo
mwene izo nyifato zigende zigabanuka mu gihugu. Uko niko mbona byari bikwiye kuba. Amategeko nayo n'amategeko iyo babonye ko atakwiye ko hoba hari itegeko, hariho iyo nama nshingamateka yabwirizwa kwiga ikaraba yuko hakwiye itegeko, basanze hakwiye itegeko bakarishiraho, gutyo rero hanyuma uwo murwi ukagenda uraba yuko hari ikigenda gihinduka nuko atagihinduka. Iyo basanze rero hari igihinduka bagatanga raporo, atagihinduka kandi bagatanga raporo, bagasubira bakiga ingene ivyo bintu byosubirwamwo, bakaraba ko hari ikintu gihinduka